Hello guys, tuni nikho hi Jiribam gam a Kuki Zo chapa gathi ho mi 10 ho chu tua Lamka khopi a na Martyr te lhan a kivui ahitan, alhan a chu ina vet diu ahi o. Ama ahile nam pasaltha Elvis Lalropui kum 21 ahi. Ama ahile Khopibung village Churachandpur a um ahi o. Laiya hi nam pasaltha Rolneisang kum 30. Ama Rolneisang ahin, Jiribam gam a Kuki Zo chate genthei hesohna athoh jou talou jeh a chu agachena ama hung thi kha ahi. A address hi Maulen, Pherzawl district ahi o. Laiya hi nam pasaltha Phimlenkung, ama kum 21 ahi, Panen Gollhang Phimlenkung ahi. Akhomin ahile Ngurte village Churachandpur ahi o. Churachandpur kati chu kijih jeh a kasei ahi o. Ama Jiribam gam a thi ahi. Ahin gave leu chun nam pasaltha Lalthanei kum 22. Ahoi laitah, ahat laitah, gam le nam a dinga thi ahitai. Ama hala apa min Lal Infamete Hmar, Lalrisang, address Molvaiphei mi ahi. Ama hon Jiribam gamkai a agavaikonna thi ahitai. Laiya hin Gollhang tah chapa nam pasaltha Ramneilen kum 31, son of Lalremthang, Thenmol village ahi o. Ama hi Thenmol village a cheng ahi. Ama hi gam le nam a dinga hapan a panla ahin, nunao chapang hesoh genthei athoh jou talou jeh a Jiribam gam a agachena toset ahin to ahitai. Chulaiya hin Gollhang nam pasaltha Henry Lalsanglen kum 25 ahin, ama ahile Pu Vanrampani chapa ahin, Khopuibung village a peng ahin, athina mun chu Jiribam district a hung thi ahin, Sijang Mongbung koma, tumasanga kaplih lah uva chu ama hinkho hung ana chan kha ahitai. Amel jong ahoi silsel jengin, Korean gollhang ho abang jengin, Pathen in jong a-it banga eiho nampin jong it diu katahsan e. Chulaiya hin nam pasaltha, nam pasal hangsan Lalsiamlen Hmar kum 30. Ahoi laitah, ahat laitah, anu apa aji achan kisonpi laitah ahin, ama ahile husband of M Tinneilam Haokip, isopinu, Nu Tinneilam jipa chu ahin, ama ahile Lalsiamlen hi melmate khut a melse tah hung thi ahitai, Jiribam gamkai a. Address hi Valpakot village a cheng ahi. Ama ahile nam pasaltha, nam pasaltha, nam pasal hangsan tina ahi. Lai hin Joseph Lalditum akitin kum 20 ahi panin, apa min hi son of Rosangjol, address Molvaiphei mi ahi, Lamka khopi a cheng ahin, ahat laitah, ahoi laitah Pathen koma choldo ahitai, gam le nam a dinga. Ai kho. Chila lui ahitan. Pasaltha Jolomsang Inbun, 1947, 2025 kum a ana thi ahitai, ama jong ha. Ama vang athina jeh kahet pon, melmate khut mama ahi. Lai hin nam pasaltha Robert Lalnunchong, kum 19 ahi panin, son of Albert Chalthangsung, address Ngurte village a pat ahi, Jiribam gamkai a hesoh genthei thoh ho avet jou talou jeh a, aga kalsonna a toset hesoh genthei ahin thoh ahitai. Chulai a hin, nam pasaltha Francis Laljarlin, kum 31, tahsa dol a ahat laitah, ahoi laitah, apilhin laitah ahin, son of Vanlalsung, Thenmol village a pat ahi, ana kalsong a, Jiribam gamkai a Kuki Zo Hmar chate hesoh genthei thoh jou talou a, laidip dap puma aga kalsonna a melmate khut a hesoh genthei ana thoh a thi ahitai. Chulai hin, nam pasaltha Thangtinmang Khongsai, 35 years, son of late Thangkholal Khongsai ahin, Phaitol village a pat a ahin, ama jong hi melmate dodal dinga pan nasatah a la mi ahin, ahinla vangset umtah firing a hi ana kisukha a, jandam lou, jandam jou lou a, hesoh genthei thopuma mi asa ngaichang dalha pa koma ana choldoh ahitai. Chulai hin nam pasaltha Haojoel Doungel, kum 28 ahi panin, husband of Kimnu, Kimnu Phaitol a isopinu Kimnu jipa hin Haojoel hi lungset lainat um lheh jengin, tun lang ama thi jouvin chapa khat anei kit tai thi, ti thu akijan, melmaten Jiribam leibul koma khu ana man uva, engbolna nasatah ana peh nung uva, ama sohcha jou talou a ana thi ahin, aji acha ding gelna jal a, sum le pai hol a achena a, ahung kilena lama hi Jiribam Meitei ehsan hon ana man uva, gollhang, sorry, Pa Haojoel Doungel hi kilom lou tah a, melma thah a ana thi ahitan, Pathen in adalhah insung mite phatthei boh intin, gamtum imu teng le amaho loi jouse haimil thei hilou ding ahitai. Gave leu chun lai hin lhanmol kigol lhai jengin, thokit nikho kahse amaho lum ding ahitauvin na, napohnat lou u ham? Amaho gam le nam a dinga kipedoh ahitauva, thisan phal ngam a. Tu chunga PR lhai nang ipi, PR ipi aduh da RR lhai jongle, ilungneo lou diu, Kuki, Zo, Mizo, Hmar chate jouse thakhat a ipan khom pou le, amaho thina thisan hi mohseh hilou ding ti pa chu kahin phong lhai e. Kasei khel ma nei ngaidam uvin lang, ina musau jongle hichan chu Jiribam gamkai a thi ho report kahin peh na hitan te. O, sopite ho, kakipah e, keima kei le Tony Sangboi.